Un homme qui veut être bon tout le temps court à sa perte parmi tant d'autres qui ne le sont pas. Niccolò Machiavel lâche ça comme une gifle, et ça cogne encore 5 siècles plus tard. Pas de pitié, pas de faux-semblants, juste une vérité qui te regarde dans les yeux. On l'appelle le père de la manipulation, un esprit tordu qui a vu le pouvoir pour ce qu'il est. Un jeu où les gentils finissent en cendres. Le prince, son manifeste, n'est pas là pour te réconforter, il te met une lame dans la main et te dit « frappe ou tombe ». Aujourd'hui, je vais t'emmener dans son monde, dans ses ruelles sombres, dans ces leçons qui font plier les puissants et taire les rêveurs. Et si tu restes jusqu'à la fin, je te donne une arme. Pas une idée vague, une stratégie froide pour écraser ceux qui te barrent la route, dans ta vie, là, maintenant. On y va. Florence, 1469. Une ville qui brille sous le pinceau des génies, mais qui grouille de serpents. Les Médicis tiennent les rênes, pas avec des sceptres, mais avec des sacs d'or et des poignards bien aiguisés. Ils bâtissent des cathédrales, commandent des fresques, mais dans les salles closes, ils signent des trahisons. Autour, l'Italie est une mosaïque de guerre, des cités qui s'écharpent pour un trône, un bout de colline, une poignée de gloire. Machiavel n'est là-dedans, pas dans la soie, mais assez près des coulisses pour voir les masques craquer. Il a 15 ans quand il entend les cris d'un complot raté, 20 quand il voit un allié jurer fidélité avant de planter un couteau. La République clame la justice, mais les riches la plient comme une marionnette. Il grandit avec ça dans les veines, une leçon qui ne s'efface pas. Le pouvoir ne s'offre pas, il se vole. Il se lance dans le jeu, pas par foi, mais par instinct. Secrétaire dans une Florence qui vacille, il côtoie des hommes qui sourient en te vendant, des femmes qui tuent avec un regard. Il voit Savonarole, ce prédicateur exalté, promettre un royaume divin grillé sur un bûcher avant ses 50 ans. Il voit les Médicis s'effondrer sous les coups d'une foule enragée, puis revenir, plus durs, plus rusés, écrasant leurs ennemis comme des mouches. Il voyage, négocie, observe. À Milan, à Rome, il croise des princes qui parlent de paix et préparent des guerres. Il note chaque mot, chaque geste, pas pour prêcher, mais pour décoder. Et ce qu'il trouvait simple, ceux qui gagnent ne pleurent pas leur mort, ils les empilent. 1512. Le vent tourne. Florence chancelle, la République s'écroule, les Médicis reprennent le contrôle. Machiavel, trop proche des perdants, paie le prix. On l'accuse de complot, torture, chaîne, exil. À 43 ans, il pourrait lâcher, se terrer, mais il choisit autre chose. Dans une bicoque loin des palais, il prend une plume et écrit. Le prince sort de là, un cri dans la nuit. Il le dédie à Lorenzo de Médicis, un gosse arrogant qui ne mérite pas ses mots, mais ça n'a pas d'importance. Ce n'est pas un cadeau, c'est une torche. Il veut montrer au monde comment on tient debout quand tout s'effrite. Et ce qu'il dit te prend à la gorge. Platon rêvait de chef pur, guidé par une lumière céleste. Machiavel ricane et jette ça au feu. Pour lui, la politique est une fosse, et ceux qui y entrent avec des prières ressortent en morceaux. Un dirigeant qui s'accroche à sa droiture, un cadavre en sursis. Dans Le Prince, il te balance des vérités qui piquent. La générosité, c'est charmant, mais si elle te fait passer pour un mou, elle te coûte tout. Les gens ne suivent pas un saint, ils suivent un mur. Sois un écran, montre la vertu, la force, la clémence, mais garde tes griffes pour l'ombre. Parce que ce qu'il voit, c'est ce qu'il croit. Et ce qu'il croit, tu le contrôles. Amour ou peur? La question revient, et Machiavel ne flanche pas. L'amour, c'est une plume, un souffle, et elle s'envole. La peur, c'est une chaîne. Un homme qui tremble devant toi ne te défie pas. Il cite César Borgia, ce fils de pape qui a bâti un empire sur des tombes. Borgia tue un rival, Ramiro, et fait trancher son corps en deux, exposé sur une place. La foule hurle, mais elle plie. La peur fait ça, elle grave ton nom dans leurs os. Mais il met un garde-fou, ne pousse pas trop. La haine est un poison qui te revient en pleine face. Borgia l'a compris, il frappe, il terrifie, mais il sait s'arrêter. C'est un art, pas un carnage. Le prince n'est pas là pour te bercer. C'est un plan de bataille. Machiavel y forge des mots comme vertu, pas la piété des moines, mais une flamme, un mélange de nerfs, d'astuce et de volonté. En face, il y a Fortuna, cette roue qui te porte ou te brise. Un chef ne peut pas tout dompter, mais il peut s'armer. Borgia, encore lui, est son étalon. Ce type conquiert des villes, élimine ses ennemis, joue les foules comme un maître.
Il tue un rival d'un coup précis, puis salue le peuple le lendemain, il l'acclame. Machiavel voit ça et dit, voilà comment on tient. Mais même Borgia chute, la maladie, un faux pas, la fortuna qui rit. La leçon reste, anticipe, cogne, mais attends-toi à l'imprévu. Il va plus loin, il brise les idoles. Les prêtres prônent l'humilité, il s'en moque. Un chef qui suit les psaumes finit au cimetière. Il écrit, sois un renard pour flairer les embuscades, un lion pour briser les murs. Trompe si tu dois, écrase si tu peux. Borgia tue un traître, puis verse une larme publique, le peuple y croit, et lui avance. C'est du calcul, pas de la cruauté gratuite. Machiavel ne te dit pas de haïr, il te dit de gagner. Et dans ton monde, dans tes guerres, un patron qui te méprise, un ami qui te double, c'est la même chose. Les scrupules ne te sauvent pas. L'écho, oui. Ces mots ne sont pas restés dans un coin. Churchill, 1940, l'Angleterre au bord du gouffre. Il lâche des bombes sur des villes, des vies, sans trembler. Cruel? Peut-être. Mais Hitler recule, et lui triomphe. Roosevelt, Grande Dépression, guerre en vue, il parle de lumière à la radio, mais tord les règles dans l'ombre. Ces hommes ont du Machiavel dans le sang. Aujourd'hui, dans une réunion, un chef licencie avec un sourire. Dans un vote, un candidat promet tout est trahi sans un regard. Machiavel est partout, dans chaque deal, chaque ascension. Et toi, dans ta vie, tu peux faire pareil. La stratégie arrive, tiens bon. Face aux penseurs, il tient tête. Platon veut des rois éclairés, des âmes dorées. Machiavel répond, l'or ne bloque pas une lame. Hobbes voit l'homme comme un fauve et propose un maître absolu. Machiavel rétorque, un maître mou est une cible. Rousseau croit en un homme pur, sali par le monde. Machiavel s'esclave. L'homme est sale dès le départ, et le monde est son terrain. Nietzsche exalte les forts, ceux qui brisent les lois. Machiavel approuve à demi. Pas besoin de briser, juste de plier. Ses voix parlent de ciel ou de rêve. Machiavel parle de terre et de sang. Mais il te coince. Tu veux régner? Alors triche. Tu veux tenir? Alors trahis. Churchill brûle des vies pour une victoire, saint ou monstre. Roosevelt joue des millions comme des pions, génie ou vautour. Machiavel ne tranche pas. Il te montre le plateau, pas les regrets. Ses détracteurs crient, il pourrit l'âme. Ses alliés disent, il ouvre les yeux. Et toi, dans ton coin, un rival qui te vole, un but qui s'efface, tu fais quoi? Tu attends ou tu prends? Il te jette ça au visage et ça brûle. Jusqu'où iras-tu? Que es-tu prêt à lâcher? La réponse est là, et elle te suit. Florence, encore. Ces rues où les ombres tuent plus vite que le soleil. Les Médicis qui rient en signant des exécutions. Borgia qui bâtit sur des os et des mensonges. Churchill qui regarde le feu tomber et dit « c'est le prix ». Roosevelt qui promet l'aube et forge des chaînes. Chaque fois, le même refrain, le pouvoir n'embrasse pas les tendres. Machiavel le voit jeune, le couche sur papier adulte, le lègue au monde. Il te fixe, toi, là, et il te dit « arrête de croire au conte ». Tes ennemis ne dorment pas. Ton chef ne pardonne pas. Ton voisin te sourit, mais il guette. C'est une lutte, et tu choisis, dominer ou disparaître. La promesse, maintenant. J'ai dit que je te donnerais une stratégie, un truc dur, un moyen de renverser la table. La voilà. Tout est dans le jeu double. Pas juste mentir, vivre en deux pots. À la surface, tu es l'étoile, solide, fiable, celui qu'on suit sans douter. En dessous, tu es le courant, froid, prêt à tout, sans un frisson de remords. Borgia tue, puis pleure, la foule l'aime. Churchill parle de paix pendant que les flammes montent, on le célèbre. Le secret, c'est ça, donne-leur l'image qu'ils veulent, mais garde tes mains libres. Au travail, sois l'allié parfait, et quand ils relâchent, prends tout. Dans une bataille, joue le juste, mais garde le coup qui les brise. Ils ne verront rien, parce qu'ils ne cherchent pas. Et ça s'affine. Ce double jeu, tu le travailles. Ton patron te défie, souris, approuve et prépare ton revers en silence. Une chance passe. Attrape-la, même si ça tâche. Machiavel te dit, les remords sont des cordes. Les vainqueurs les coupent. Teste ça demain, un mot qui désarme, un silence qui pèse, une feinte qui gagne. Tu verras les regards changer, les murs tomber. Tu veux plus? Ce n'est qu'un début. Machiavel a des caisses de leçons comme ça, des pièges pour les doux, des marches pour les malins. Reste là, partage ça, et on ira creuser plus loin dans les têtes qui ont brisé les règles. Pour l'instant, prends cette stratégie,
Joue-la et regarde qui plaît. Le pouvoir est là, saisis-le.